Tingakhale pansi ndikumakamba zonena kuti tsopano kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima ndi zotitu agwira nsewu zikatere. Apapa wagwira ndithudi nsewu tizingoyembekezera kuti zimene zidabwerezo ndi zotani after kafukufuku ameneyo. Wagwira nsewu chifukwa chani? Nkhanitu ndiyonena kutitu aota nyamilandu aja amene ankagwira ntchito ku famu zampira Football Association of Malawi amene aja kenako nkukalowa ndale kenako nkukapezeka kuti nkusankhidwa kukhala no MP amene aja watu asankhidwa ku parliamentiko kuti akhale chairman wa komiti imeneyi. Bwanjeno tifotokoze bwinobwino faiwowa ambakaletu kuyankhulatu zinthu zonena kuti no iyayi tingamagwire kuti mwina make zopereka chilimbikitso ku parliament kuja magayi pajatu kuzozona kuti no commission of inquiry inakhazikitsidwa anavomereza kuti tsopano tidani tikhazikitsa kafukufuku amene atabweretse ndi kuti no zoona zenizeni pa mbalambanda za imfa ya Chilima komanso anthu ena 8 adza tikamakamba za 8 osamayiwalaponso amayi Patricia Chanel Muluzi amene ndi former first lady ndithudi mayi wa fuko ndithu wakale wa dziko linoli anatisiyaso pamene paja. That was a big tragedy. Chinalitu ndithudi chinthu chonotino ngozi yopsa zedi yotipangitsa kuti tizinthunthumira ndithudi. Ndetu kumene kuja commission of inquiry yakhazikitsidwa anthu ajatu ndi 13 pakanali panopa. Ndi anthu 13 amene akachite kafukufuku ameneyi kuti no apeze zoona zenizeni. Ndi anthu 13 aja anakakhalanso ndi kuti nkachipinda komata tsopano tapatsidwa udindo umenewu tisankheni amene atitsogolere ngati no chairman kupezeka zono tino asankha wota nyamilandu kuti no akhale ndetu chairman. Ndikumuona nyamilandu yonso nayenso tusakutani sakuyisiyasiya wayambakale kuyipatsa moto akunena kuti yayi ndavomeratu kugwira ntchito imeneyi choyamba chimene mukwena odziwa chimenecho komano ndikufuna unena chonchi apa kafukufuku amene titapange ifeyo uyu commission of inquiry iyi nayi tionetsetse zonena kuti iyi yayankha mafunso amene ma commission of inquiry apita aja analephera kuyankha. Kafukufuku ndi kuti wa German uja analephera kuyankha mafunso ndi chifukwa chake anthu ananena kuti yayi tikufuna no anthu ena abwera ku Malawi kuno afufuze anthu amene onso atakhazikitsidwa ndi chakweraso ndi kuti anatani analepheranso kuyankha mafunso ndi amene pakubwera noti yayi tisankhenso commission of inquiry ina ndi apapa atisankha ndi tizilepheranso ayi sizotheka zimene zezo sizochitika magayi mukwena zonena kuti kafukufuku amene titapange ifeyo ife ndetizipanga focus makamaka zimene akafukufuku ena aja analephera tizigwira ziti zimenezozo mafunso amene kafukufuku wina uja amathawathawa chonse ife amene oru ndetikagwira ndikuafinya ndikupezeka zoona tinoti tazukute bwinobwino kuphaphalisa mafunso amene mpaka natipezeno zoona zake ziti zimene zinazitika kudzera kuti mafunso amene ayankhidwe tikatewa ndi kuti mwina makati ngapangiso commission of inquiry ikhale yaphindu tisamangovina pa zinthu zomwezo tikufunikira mayankho apezeke ndipo ife tikhala tikupanga target zimenezo. Anyways tinganene kuti chani iwo warapapa ndi kuti nakuyikano mission yawo amati kaya ndi business kaya ndi chani imayenera mukhale ndi mission yanu zolinga zanu zimene mufuna kukwaniritsa makamaka cholinga chachikulucho ndi chani ndi cholinga chachikulu kwa iwo akunena kuti chani ifeyo ndi zonena kuti tonse zonena kuti no kafukufuku amene iyo ndi zoti abweretseno tsopano mayankho kumafunso specific aletu awo makamaka mafunso amene sanayankhidwe ndi ma commission of inquiry ife tikhala tupanga take ndeti mission yawo nditi ndi imeneyi which is good. I think kumayambiriro pamene papa tikhoza kunoti no ndi zinthu choperekabe chiyembekezo magayi tizionabe cheya akuyipatsa moto kumayambiriro osati kungonena kuti kupanga kafukufuku koma ndi kuti osakhalanso ndi target imene mukufuna mutahita papa ndi kuti wayika target kuti ufuna tihite chakuti chichiso chimene akhala akupanga ndi kuti akuyang'ana kuti no hite target imeneyo yomweno ndikutani ndikupeza zoona mayankho enieni ndi kuti pamafunso ameneno mayankho ake mbuyo monsemu akhala asakupezeka ngakhale ukaganiza mutumo mayankho ake samapezeka. Tikakambe zotani magayi zonkhani zonena kuti imfa ya Chilima ija ndi tragedy nditakamba ndi kuti over and over again tikamati tragedy musone ngati kuti no ngozi yoti nangochitika basi ngozi koma tikunena kuti no chinthu chimene ndi kuti no ndichotibe chinayi ndi ngozi yopsa zedi imene no yotipangitsa tidzingopukusa mutu ende kuopsa kwake nkuonena kuti mayankho samapezeka
zina zake sizimapanga adabu, samu yake ndionena kuti simaphatikizika bwinobwino. Mukati chotere tayi inadzavuka kenakono sokosi ndi madzuno ta kodi no munthuyu ali muululu anakatha kuvula sokosi, ali muululu choncho ndikuti anachotsa tayi basi nkuyichotsa nkuyiva kumayichotsa nkumayikapo, zinali choncho. Kodi muonena kuti munthuyu mmene akuonekera thupi likuonekera choncho kuthyoka kumenekoko mukuti kunali kotani? Apapa mwati zambiri magaya majombowa amene ankavuka kodi inali mitengo imene inkavula fanati amati ndege inakatani inakomba mtengo nditino mtengo ndi umene unavula kapena kodino masokosiwa kapena majombowa, chifukwa inamangidwa kwambiri jomboyi nanga lamba imene amamangira moja kugwidwa chonchi anganavuka chonchi? Pa zinthu zonse ndithu zimene zili ndoti pa thupi lawo zovala zonse lamba nkumakavulidwa chonchi, muti zinakhala bwanji apapa? Mwayiona imeneyo ndeti mafunso ngati amenewo tili ino mtengo uwu mmene ili ndegeja ndi yayikulu kwambiri. Of course ndi yayikulube, chinthu chachikulu kwambiri ndipo chimayenda ndekuti no paje pa mtunda wotalika zedi othamanga zedi. Mwayiona pamene chinthu chikagwa ndekuti no gravity imachipanga phu imachikoka ndithu kuti chiziyenda ndithu muja mwa speed ina yake plus ndekuti ndi chinthu cholemera chimechichi. Phiko la ndege ilili even kuti liwombe kaya chibuilding china chake pizikuti chibuilding chija chapizikuti chagumukano mbali imene phiko chaomba, koma phiko ilili ndege iyi ndi force imene yakwanisa kuomba mtengo kamtengo akakaka mkungu kasupula basi yoncho kamtengo kande kuti no osaduka kungosupuka ete mpaka na mtengo ndikupanga survive. What is happening? Mafunso ngati amenewo ndewo akunoti fe go and then target mafunso amenewo tikaona kuti tise kupeza mayankho kuti mwina make mayankho akangakhale otani tikachita kafukufuku maumboni kufunsa ndekuti anthu chani zambirimbiri. Nangoonano wina wake anakamba po important point makamaka I think panali pa Facebook ma comments wina akunena kuti magayi akafukufuku atikamaoneti tikufuna zonena kuti kafukufuku yabweretse zogwirika zonena kuti no anthu apeze mayankho awo kenako anthu anyamule moyo wawo kupita pasogolo foti ena ake miyoyo yabe inakhala ngati yayima mpaka napanopa zimapangisabe kuti no moyo mutu uzikolabe mwa njira ina yake nde mukhala ngati mwamasula komano kuti iziteke ndi zonena kuti osayiwala inoyo anthu amene mukapanga kafukufukuno kuti no mboni zija muonetsenso zonenozi ndi zotetezeka, chifukwa anthu angakhale mwina ali ndi mayankho ali ndi zoona zenizenizo koma akuopa zonena kuti tikati tibwere tsopano ifeyo ndikuzapezeka zoti tayankhula zinakhala motere iyayo maumboni awa ife tili ndi chani tikabwerera ku nyumba ndi zoti tikabhiribhinyidwa ifeyo basi ndeti tikafenyedwa tikhoza kukaluzanso miyoyo pamene papa ndi pamene tikakaya miyoyo yathu ndi yotetezeka. Akuti osayiwala ati inuyo kuteteza ndekuti mbonizo anthu amene atafune kuzaperekera ndekuti maumboni omwe ndithu ka platform konena kuti akhale otetezeka mwa njira ina yake. Anyways chimene tinganene nchani takhala tikumakamba zonena kuti akuti iwo nde mfitiyo amene anapha ndi awonso khala ngati ziwakhudza ayi awo sangalephera dziwapo kena kake nchifukwa adayankhula zotere komano ndi zoti tu maumboni ndoti palibe. Kafukufukuyi ndionena kuti no apeze ngati izo zimene timaganizira anthu zili zoona atipeze maumboniwo, ngati zomwe timaganiza ndi zabodza kafukufukuyiso nditi abweretse zenizeni pa mbalambanda tikatero ndekuti tizapeza mayankho athu, chifukwa kukhala pamodzi nkumanguloza nawo mfiti sizimakhala bwino. Tikufunikira ndekuti no kana mulondola kaja kabwere pamenepo kazalondolere chilungamo zenizeni tikaterono tinyamule miyoyo kupita pasogolo ndithudi. Ngati pali mfitizo ayi we know mfiti ndekuti zimene azithamangisidwe m'mudzi according to the African culture, anthu amene asokonezano chikhalidwe amathamangisidwa m'mudzi ndithu kuotchedwa manyumba tikukamba za African culture ngati munawerengako buku la Things Fall Apart ukonko atapezeka zonena kuti no wapha wodi anali mwana anapha mwana kaya anali mwangozi I think nayi choncho anapha mwana mwangozi atapanga zimene zozo ukonko anapezeka zono chilango chake chinene chonena kuti anaotcheredwa nyumba ataotcheredwa nyumba anaotchedwa katundu ake onse zokolola zake zonse ndi kuthamangitsidwa pamodzi yeyo ndi akazi ake onse awiri onse anathamangisidwa
ndekuti ndi ana onse anathamangisa ndikupitano ku chipululu ku desert ndithu kumeneko ku exile kumene anakakhala okha kanthawi kwa zaka fana apatsidwa zaka kaya zinayi 5 kenakono ndikulani ndikubwererano kuti okay apapa mukhoza kubwereranso m'mudzi chifukwa chonena kuti kumene kuja chilango chanu mwachilandira. So that's according to the African culture. We're not saying kuti ndizipeze kwena chichiki komano tinacho kati ndi mechanism imene imapanga zimenezo yomwe ndi malamulo a dziko amene alakwitsawo amene akakumana ndi kuti ndi khoti ndimene limakapatsa chilango chawo ngati alola kwadi pa khotipo. Anyways, let's expect the best out of this inquiry. Tiyembekezere zabwino osati noti ziyembekezaso zoti ilephera. Otherwise guys tikambeni nkhani tipange inquiry komaliza ndipo tipeze zoonazo tinyamule miyoyo tipite patsogolo osati ndekuti tidzakhale tikukamba nkhani yake yomweyi mpaka nakalekale awonso alephera yayi. Thandizeni mupeze zoyenera kumeneko kuti tipite patsogolo akuti